Hola gente de YouTube, estamos aquí con un nuevo video para el canal. Lamento que esté en pijama, es porque es la mañana de mi país y hoy les tengo una sorpresa. No sé si la vean atrás, pero miren esto. ¿Y qué? Esperen, me lo dio mi tío. Es un Luke Skywalker. Parece que para la película 8. Así que vamos a abrirlo. Esperen, denme un segundo, voy a preguntar algún momento. Ok, gente, ya vine. Aquí estamos de vuelta con el Luke. Hola, amigos. ¿Cómo están? Ese es no. Y creo que está la mamá de él. Hola, hijo. Hola, mamá. ¿Cómo estás? Bien. Ok, ya, vamos a abrir un unboxing. Hacer un unboxing. Ok, ahí está. Así abierto. Ahí lo tienen para que lo abran. Ok, ya le quité esto. Lamento eso que no puedan ver muy bien el unboxing, pero por favor denle like. Lo que pasa es que solo yo. Ok, le voy a dar con el dedo. ¡Ah! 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 ¡No abre! ¡Ah! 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 No me quiero abrir. ¡No abre! ¡Ah! ¡Ah! Hola. Ok, ya lo tengo. ¡Ah! ¡Sal! Y ahora en serio me estás diciendo esto. Ahora no quiere salir. Ok, ya. ¡Ah! ¡Sal! Ok. Lo tenemos. What was that? Esto. Hola, amigos. Es Luke. Se le ve un poquito la cara borrosa. Se le quitó la chaqueta. No lo creo. Bueno, espero que les guste toda la basura que hice. Estuve un poco enfermo y por eso no grabé tanto. Bueno, chao. Chao, amigos, espero que les haya gustado este video. Dale like y suscríbete. Chao.